Асааҭ 20 рзы Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ишаԥу еиԥш аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Уажәы ҳазааҭгылоит иааркьаҿны уахатәи ҳапрограмма. Ахатә усҭкылаҩцәа аҳәынҭқарраҿынтә ацхыраара рыҭаразы акомиссиа аусура иацнаҵоит. Уи ахықәкы хада агробизнес знапы алазкырц зҭаху анхацәа ацхыраара рыҭароуп. Апандемиа аамҭазы аҵара шықәс ҿыц алахьынҵа нагӡаны еилкаа. Убас шакәугьы, атәылаҵараиурҭақәа рырҵаҩцәа традициала ишаԥу еиԥш аҵыхәтәантәи амчыбжь азы акласстә уадақәа нымҭ рыдыркылоит. Аԥсны аҭоурых аҿы зышьаҭа аанзыжьыз абас ахьӡуп Аҟәа иаатыз аекспозициа. Уи еиднакылоит еиуеиԥшым аамҭақәа рҿы зҽалызкааз, зыхьӡ хара инаҩхьоу аԥсуа ҳәсақәа. Асасааирҭа Аиҭараҿы еиҿкаау амобилтә госпиталь аҟынтәи акоронавирус чымазара зхызгаз, згәабзиара ҭышәынтәалоу раԥхьатәи апациент дыларҩааит. Иара иахәҭаз аҽыхәышәтәра дахысит, анаҩс иҟаҵаз атест агәаҭара ашьҭахь акоронавирус шимам шьақәырӷәӷәан. Аҳақьым иҟынтәи иара абжьгарақәа иҭоуп, иахьатәи аамҭазы араҟа аҽыхәышәтәра иахысуеит 50-ҩык ҳтәыла ауааԥсыра. Араионқәа зегьы рҟынтәи ацхыраара лас амашьынақәа рыла амобилтә госпиталь ашҟа иааргоит. Иара убас ақалақь алабораториақәа рҟынтәи иаарышьҭуа АПЦР-тестқәа анализ ҟарҵоит. Хәымш ирылагӡаны, 100 инарзынаԥшуа анализқәа ҟаҵан, анаҩс аҭакқәа алабораториақәа рахь идәықәырҵоит. АПЦР-тестқәа рзы анализқәа 40 минуҭ ирылагӡаны имҩаԥыргоит. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, амобилтә госпиталь аҿы аҽыхәышәтәразы 100-ҩык рҭыԥ ыҟоуп. Иаҭахханы ианыҟала, даҽа 50-ҩык рҭыԥ еиқәыршәахоит. Агоспиталь аҿы рхы иадырхәоит ҳаамҭазтәи амедицинатә мыругақәа. Аҟәа ақалақьтәи еизара адепутатцәа аинфекциатә хәышәтәырҭазы архьшәашәагақәа аархәеит. Ҩышықәса раахыс апандемиа иахҟьаны аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы акоронавирус зыхьуа ачымазцәа рыдыркылоит. Изныкымкәа ақалақь анапхгара ахәышәтәырҭа ацхыраара арҭахьеит, ашьҭаҵарҭа аҭыԥқәа ирыцҵоуп. Уаҟа зҽызхәышәтәуа ачымазцәа хәшәыла еиқәыршәоуп. Иуадаҩу аамҭазы амедицинатә усзуҩцәа зегьы адгылара рҭахуп. Дара ирылымшогьы ҟарҵоит ачымазцәа реиқәырхаразы. Жәаҳәарада, ауаажәларреи адепутатцәеи рганахьала адгылара рымазароуп. Убри аҟнытә, маҷк иадамхаргьы, рҭагылазаашьа аиӷьтәразы архьшәашәагақәа рзықәҳаргыларц ҳаӡбеит, иҳәеит Аҟәа ақалақьтә еизара ахантәаҩы Лаша Зарандиа. Амедицинатә усзуҩцәа зегьы иҭабуп ҳәа раҳәо, агәабзиареи аманшәалареи рзеиӷьеишьеит. Цхыраарас иҟаҳҵаз маҷуп, акондиционерқәа рзааҳгеит, избанзар, иаҳдыруеит ауаажәлар уа аус зуо ишыцәгьоу аусура. Абри аскафандр ҳәа иршәуп, уажә ижәбоит ашора иҟоу, аусура даара ицәгьоуп. Сҳақьымуп, издыруеит изакәу, сыҟан знык, зныкымкәан, ҩынтәымкәан сыҟан, издыруеит, что аусура даараӡа ицәгьоуп. Убри азыҳәан, убри аидеиа иаҳзааит, ҳазегьы, аӡә иакәым, ҳазегьы, ҳара ҳаԥхьа иҟаз аизара акислород рыӡбеит, аӡәы койка-место иӡбеит, убас излаҳалшо ала ак ҳаӡбароуп. Ауаажәлар акы еиԥшымкәа сшәыҳәоит, аӡәы акондиционер инеигоит, аӡәы абинт неигоит, убри излаҳалшо ала ҳауаажәлар ҳрыцхрароуп, избанзар аамҭа цәгьа ҳҭагылоуп. Ҳара адепутатцәа рацәакӡом аус ҳуеижьҭеи, апроблемақәа агород аҿы ирацәоуп, аха уажәы первостепенный ҳазадача иҟоу как раз таки аинфекциоуп. Излаҳалшо ала ҳрыцхраалоит, ҳауаажәлар шәасҳәар сҭахуп, шәхы шәыхьча. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрраҿы ахатә усҭкылаҩцәа аҳәынҭқарраҿынтә ацхыраара рыҭаразы аконкурстә комиссиа аусура иацнаҵоит. Уи хықәкыс иамоуп агробизнес знапы алаку адгылара рыҭара. Акомиссиа алахәылацәа изларыӡбаз ала, сынтәа арахә ааӡаразы апроектқәа ааба ирзоужьуп 3 миллионки 500 нызқь мааҭ. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Очамчыра араион Аӡҩыбжьа ақыҭан ииз, араҟа инхо Едуард Гәбираа ибзианы еиликаауеит, адгьыл ишахәҭоу аус адулазар, ахашәала маҷымкәа ишунаҭо. Иара аконкурстә комиссиа ашҟа ашәҟәы наишьҭит, арахә ааӡареи ашәыр ааӡареи рус аҟны афинанстә цхыраара изыҟарҵарц. Дара уи иақәшаҳаҭхеит. Арахә, нас ауҭраҭых аганахь уа ҩбаны иарбоуп, аӡәы апрограмма ианышьақәиргыло миллионк анӡа инаӡо убри рзы аҭагылазаашьоуп. 600 нызқь мааҭ аԥара, убри аҳәынҭқарра аганахьала дара рыдуп. Нас уа апроект ҩбашәа иҟоуп, агьи нас феихо аиҭаҳара. Ус ауп апрограмма са стәы шышьақәгылоу. Иахьҭаҳкуагьы ҳамоуп, адгьылгьы ҳамоуп, ааи. Аха ара мацара уақәгәыӷны арахә узанҵаӡом. Сара аҩны иахьныскыло аҩнгьы сымоуп. Избанзар, аӡынра иузхаша аҟаршәа зегьы ҟаҵаны, аарыхра 4 гектарк аԥш ласҵеит. Убри иҭагалан иганы, нас арахә анаауга, арахә иаҿоуҵо умазароуп, аҟашәа умазароуп. Арагьы абыржәы 3 гектарк адгьыл ицәаӷәаны ишьҭоуп. Едуард Квираиа арахә рааӡара игәы иахьҭоу аҭыԥ ылиххьеит. Араҟа игылоуп ахыбра дара ахьҭаркуа. Иара убасгьы иаагоуп аӡымҩангагеи афымцалашара мҩанызго ацәаҳәақәеи. Аратәи адгьыл чашәроуп, аԥсуаа ишырҳәо еиԥш, инкауршәуа зегь гылоит. Арахә ааӡара аус аҟны Едуард Квираиа ивагылоуп, ицхраауеит игәылацәа. Даҽакала иаҳҳәозар, иара ари аус абизнес ду алсхуеит ҳәа акәӡам дзаҿу. Иҭахуп изылшо аусура иадгаланы аԥара дырҳартә алшара рыҭара. Анхаҩы адгьыл ахь дхьаҳмырԥшыр, ихадоу ҩ-зҵаарак ҳамоуп, ҳбызшәеи арепатриациеи. Убригьы зыҟалом, егьигьы зыҟалом анхаҩы адгьыл дазымааир. Адгьыл, ҳбызшәагьы ҳцәыӡуеит, анхаҩгьы адгьыл ицәыӡуеит. Анхаҩ ида абри ҳадгьыл еиҭымуп, ирыцҳахо, иқьаԥҭахоит ҳадгьыл. Уахь ацара иаҿуп, аха абас акы иалаган ақыҭанхацәа ирыцхраауа, уи аформақәа хаз-хазы сынтәа акала иҟарҵазаргьы, даҽа ҽааны ҽакала иҟаҵаны, даара ацхыраара аҭахуп ақыҭа, избанзар, ҳажәлар рбызшәа ара ауп иахьыҟоу, рдоуҳа ара ауп иахьыҟоу. Едуард Квираиа иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра ас еиԥш инанагӡо апрограмма анхацәа ақыҭаҿы акырӡа ишрыцхраауа. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит иара аҷкәынцәа, уа акомиссиа иалоугьы, ҭакԥхықәрыла абри аус иахьазнеиуа, иааны абра зегьы-зегьы игәаҭаны, иҳамоу, иҳахьӡу зегьы, абарҭ зегьы ҭҵааны, абас абрыстәы ицеит. Нас зегь раԥхьаӡа изхысҳәаауа иҭабуп ҳәа, издыруада, анапахь аԥара рнапаҟан инаиҭан анхаҩы, уи иԥаҳшәахьеит, иԥнашәахьеит аԥсҭазаара, ауаҩы аԥара инапаҟан ианиоулак, нас изыцәгьахоит, иара ииҭаху иусқәа, иахьа ачымазара ыҟоуп, ани ыҟоуп, иамханыхыр ҟалоит. Абри ҟарҵаз еиҳа сара садгылаҩуп, ииашоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ибзиангьы рыӡбеит. Ҳара ҳарахә ала аферма дуқәа ҟаҵашьа рымаӡам. Аха уахьынтәи иааго арахә, уи ҽааны абри апрограмма салалап, абри ҟасҵап, иҟасҵаҵәҟьоит ҳәа згәы иҭоу, уи аҭыԥ змоу, уи убыс еиԥш иҽазыҟаиҵароуп, убыс еиԥш иҽазыҟаиҵароуп. Абри арахә ииашаҵәҟьаны дазыҟаҵазароуп, убри иааиго арахә анкылара илшартә еиԥш. Аҭыԥ имазароуп, адгьыл имазароуп, убри иаархны иаҿеиҵо, уи уа мацара, уа махәы даҭахуп, уа ирацәоуп рыхкыла, аӡынра зегьы ирҿоуҵо умазароуп, нас урҭ иҭагылан иубароуп ус иааго арахә. Ахатә усҭкылаҩ Едуард Квираиа аибашьраан ақырҭқәа ирблыз иҩны еиҭашьақәиргылеит игәы камыжькәа. Иара агәырҩақәа маҷымкәа ишимоугьы, аԥсуа қыҭа аиқәырхара аус аҟны дҿырԥшыган дыҟазарц иҭахуп. Иазгәаҭатәуп агробизнес ацхыраара аҭаразы аҳәынҭқарратә программа иабзоураны ахатә усҭкылаҩцәа иахьанӡа ишырзоужьу 34 миллион мааҭ инарыцны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва, арра-патриоттә парк «Патриот» иахьаҵанакуа аусура иалагеит афорум Ар 2021. Сынтәа ари афорум аусура иалахәуп 97 ҳәынҭқарра рырратә усбарҭақәеи рыруааи. Ари акырӡа зымҽхак ҭбаау аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны атәылахьчара аминистрра аделегациа, аминистр ихаҭыԥуаҩ аинрал-маиор Надар Аҩӡба зхадараҿы дыҟаз. Афорум алахәылацәа ақәҿиара дуқәа рзеиӷьеишьеит уи аусура зхы алазырхәыз Урыстәыла Ахада Владимир Путин. Афорум аусутә хәҭа иалагеит апленартә еилатәара ала. Уи иалахәын Аԥсны атәылахьчара аминистрра аделегациа. Ақалақь Москва аҟны иаартын абыжьбатәи арратә хәмаррақәа 2021. Ақалақьқәа рҿы имҩаԥысуеит аицлабрақәа, ф-еицлабрак рҿы ҳалахәуп ҳара. Цәыббрамза 1-азы аҵара шықәс ҿыц нап аркхома? Ари азҵаара ҭакда иаанхоит макьаназ. Убас шакәугьы, арҵаҩцәа рус рдыруеит. Еилдыргоит акласстә уадақәа, аҵараиурҭа аплан инақәыршәаны аҵаратә процесс рҽазыҟарҵоит. Аҟәа ақалақь аҿы ашколқәа аҵара шықәс ҿыц иахьынӡазыхиоу еилылкаауан Дениза Гергиаԥҳа. Мчыбжьы заҵәык аанхеит аҵара шықәс ҿыц иалагарц азы, ашколтә план инақәыршәаны арҵаҩцәа аусура иҭыҵхьеит. Еилдыргоит, ашкол иагәабзиоу гәаҭаны аҭыԥ ақәҵара иаҿуп, аҵара шықәс ҿыц иазыхиоуп. Акласс уадақәа аилыргара иаҿуп, иазхиоуп акласс уадақәа. Ҳрыхәаԥшит ҳтематикатә планқәа, аизара ҳаман. Аизараҿы нас иқәҳаргылаз азҵаарақәа убырҭ рынагӡара ҳаҿуп уажәы азыҳәаны. Иахьатәиала ҳара ҳазыԥшуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Аҵара аминистрра аҟынтәи адҵа. Аиаша азыҳәан, гәык-ԥсыкала иаҳҭахуп амза 1 азыҳәаны аҵара шықәс алагарц азыҳәаны. Аҵаҩцәа ашкол ашәқәа шаадыртыз еиԥш, аҵаратә процесс рҽазыҟарҵо иалагеит. Иахьа сара сааит арҵага шәҟәқәа соурц азыҳәан. Даара исҭахуп ашкол аартра. Сареи сҩызцәеи зегьы ашкол ахь ацара даара бзиа иаҳбоит. Аҟәатәи актәи абжьаратә школ анапхгара ражәақәа рыла, аҭаацәа рыбжеиҳараҩык аҵара шықәс ҿыц иазыԥшуп. Ҵыԥх актәи ашкол есыҽны аҵара рҵон, аха зегь акоуп, ачымазара иахҟьаны ахәыҷқәа рпрограмма аиҵахарақәа аиуит. 800-к ахәыҷқәа рахьтә 200-к инареиҳаны ичмазаҩцәахеит. Иҟоуп арҵаҩцәа ҩынтә ачымазара зыхьызгьы. Иара ачымазара ыҟоуп, џьарамзар џьара уажәшьҭа ицаӡом, амала иаҭахуп ахацклаԥшра, асанепидемстанциа аҳақьым хада лабжьгарақәа ҳрықәныҟәаны, ичмазаҩу аҵаҩцәа аҩны иаанкыланы, егьырҭ аус руа, аҵара рҵо. Избан акәзар, ахәыҷқәа арҭ ҩышықәса рыҩныҵҟа ирыгхаз даараӡа ирацәоуп. Аҭаацәа ракәзар, ахәыҷқәа реилаҳәара иахыццакӡом, аха ашкол ахь рышьҭразы агәаҳәара рымоуп. Ашкол азыхиара иҳаздырӡом, ҳазықәшәо ҳаздырӡом, избан акәзар, ҵыԥх ишҳахьыз еиԥш, сентиабр азыҳәан ҳҽеидкыланы ҳаштәаз, еиҳараӡак аҩны ҳаанхар акәхеит. Амаҭәақәа иааҳхәома, иааҳамхәома, иҟаҳҵои, ашәҟәқәа ҳрышьҭалома? Уи ашәҟәқәа нас иаҳҭаххап, аха амаҭәақәа иҳацәхәыҷхоит, нас иҭарагь ҿыц аахәара ҳақәшәоит. Ахәыҷқәа аҵара рҵароуп. Насгьы арежим ҳамами, арежим ҳацәыхҟьаны ҳаҟоуп. Ашәҟәқәа уҳәаргьы ирҭахӡам. Ари ашықәс иалагӡангьы аҵарагьы уамак рымҵаӡеит азыҳәан иашьцылеит. Аҟәатәи 14-тәи абжьаратә школ аҿгьы аҽазыҟаҵара иаҿуп, аха ара егьырҭ раасҭа аҭагылазаашьа иаҳа ицәгьоуп. Избан акәзар, нанҳәа мзазы иҟалаз аӡхыҵраан ашкол ашҭа ӡықәлеит. Иахьа аҳәынҵәеи алыки рықәгаразы Аҟәа ақалақь ахадара аусзуҩцәа рзаарышьҭит. Агәам ахьҭарыԥсашагьы рыздыргылеит. Аҵаҩратә еилазаареи дареи еидгыланы арыцқьаратә усқәа ирҿуп. Ашкол маҭәа ахьырҭиуа адәқьанқәа рҿы даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ҭынчроуп, агәаранқәа ыҟаӡам. Хаҭалтәи ҳаиҿцәажәараҿы аҭиҩцәа иҳарҳәеит, егьырҭ ашықәсқәа рзы мышкы 50-ҩык аахәаҩцәа рыдәқьан ахь имҩахыҵуазҭгьы, сынтәа урҭ 10-ҩык ишреиҳам. Амала амаҭәа акәзар, хкыс иҟоу зегьы ыҟоуп, аҭаацәа ахәыҷқәа реилаҳәараҿы уадаҩра рԥылаӡом. Сынтәа аҵара шықәс ҿыц ианаамҭоу нап аркхома? Ари азҵаара макьаназы иӡбам. Аха иаарласны иҟалараны иҟоуп акоординациатә штаб аилатәара. Уи аҟны ирыдыркыло аӡбамҭа иахьыԥшхоит аҵара шықәс ҿыц ианалаго аамҭагьы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭоурых аҿы зышьҭа аанзыжьыз аҳәса ҳәа хьӡыс измоу иарҭо аекспозициа аатит аихамҩатә станциа Гәымаа аҿы. Иара еиҿнакааит Аҟәа ақалақь Ахадара аҿареи аспорти русқәа рзы адепартамент. Иаарту аекспозициа «Аԥсны аҭоурых аҿы зышьҭа аанзыжьыз аҳәса» еиднакылоит 28 фотоусумҭақәа. Уаҟа иаарԥшуп еиуеиԥшым аамҭа хҵәахақәа рзы ҳҭоурых аҿы зышьҭа аанзыжьыз, зҽалызкааз аҳәса. Ацәыргақәҵаҿы иҟан раԥхьаӡатәи аԥсуа ԥҳәыс, ақырҭвелқәа аҳра рызҭоз Гәырандухт, аофицер аиаҵәа ҟаԥшь аорден акавалер Александра Наӡаӡе, раԥхьаӡатәи аԥсуа ԥҳәызба аҳаираплан ныҟәцаҩ Мери Аҩӡыԥҳа, згәымшәареи зҟазшьеи рыла иалукаартә иҟаз Сариа Лакоба, ажурналист Саида Делԥҳа, раԥхьаӡатәи аԥсуа музыка аҭҵааҩы Инна Ҳашба уҳәа аӡәырҩы рфотосахьақәа рнысымҩа нацҵаны. Ҳара иаҳҭахын даара абра имҩаԥаҳгар абас еиԥш иҟоу иаарту аекспозициа, избанзар ирацәаӡаны ауаа ныҟәоит. Ара ԥсышәала, урысшәала иануп апатреҭ аҵаҟа рҭоурых. Уажәы аԥсшьацәа даара ирацәоуп, насгьы Аҟәа иқәынхо зегьы абра иныҟәоит, иаҳҭахуп зегьы ирдырырц Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳәса, зҭоурых Аԥсны аҭоурых аҿы иаанзыжьыз. Ара иҟоуп актриссацәа, академикцәа, апоетесса, даара, даара ирацәоуп абри иаарԥшу ауаа, хаҭа ганкахьала мацара акәӡам, даара иубар улшоит Аԥсны иқәынхоз аҳәса еиуеиԥшым азанааҭқәа шрымаз, рыԥсҭазаара шыуадаҩыз, насгьы аԥсҭазаара шыуадаҩызгьы рхы аџьабаа шадырбалоз. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ари аҩыза аус мҩаԥгатә жәларбжьаратәи аҳәса рымш аҽны имҩаԥыргахьан. Дара ражәақәа рыла, аԥхьаҟагьы рҽазԥыршәалоит ас еиԥш иҟоу аекспозициақәа реиҿкаара, еиҵагылоу аҿар аҭоурых аҿы зышьҭа аанзыжьыз аҳәса рыӡбахә рхамышҭларц азы. Ари афотоцәыргақәҵа ҳҽазыҟаҳҵо, даара ацхыраара ҳарҭеит аҭоурыхҭҵааҩцәа Аслан Аҩӡбеи Хьыбла Касланӡа, избанзар араҵәҟьа иҟоу, иаарԥшу аҳәса рбиографиа, нас рҭоурых, ари зегьы агха аҟаҵара ара азин ҳамаӡам азыҳәан, ари зегьы ҭҵааны, нас ҳаспециалистцәа хынтә-ԥшьынтә иаԥхьон ҽнак, абас аџьабаа дуӡӡа адаҳбалеит, зегьы ирымоуп алшара, иахьа нас ҳақалақь аҿы иҟоу аԥҟарақәа рхы ирықәыршәаны иаҭааларц ари асахьа ацәыргақәҵа, араҵәҟьа ауаа, нас, ашьыжьымҭан инаркны хәылбыҽханӡа иаартуп, ауаа рацәаӡам, дасу гәаҳәаран имоу иааир ауеит, ирылшоит ирбарц. Исҳәарц исҭаху, иҵегьы ҳгәы иҭоуп, нас, иацаҳҵарц ари атема. Иара ишыжәбо ала, иҟаӡам ҳара ҳаибашьраҿы, Џьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз аҳәса. Убри атемагьы ҳазхәыцуеит. Аҭааҩцәа рзы ацәыргақәҵа аартызаауеит ҳазҭоу амчыбжь аҩныҵҟа. Аихамҩатә станциа Гәымаа аҿы апроект агьама змоу шьыжьхьа аҳәаақәа ирҭагӡаны еиуеиԥшым аиԥыларақәа мҩаԥыргоит. Иара астанциаҿы иҳамоуп проект ҿыц, уи апроект иахьӡуп «Шьыжьхьа», агьама змоу шьыжьхьа аԥсышәала иуҳәозар, «Завтрак со вкусом» урысшәала иахьӡуп. Убри аҽны, амҽыша аҽны еиқәҳаршәоит аиқәшәарақәа, еизоит еиуеиԥшым ауаа, далаҳхуеит аӡәы аспикер, уи изанааҭ иакәзаалакгьы ауеит, аха уажәы аиқәшәара мҩаԥылгоит Арифа Каԥҳа. Уи уа иааҳарԥшуеит атема «Легендарные леди Сухума» ҳәа изышьҭоу, уа ҳрыхцәажәоит Адилиа Басаглы, Сариа Лакоба, Қьериман Ибжьноу, Аԥсны зҽаԥсазтәыз ауаа, аҳәса, убри аҽны ацәыргақәҵа хаҳаркәшоит. Астанциа Гәымаа аҭоурых-культуратә ҭынхақәа аҳәынҭқарратә ссиа иҭагалоуп. Зхаҿра еиҭарҿыцуа ари аобиект ҳтәыла иаҭаауа реиԥш, аҭыԥантәи ауааԥсырагьы аамҭа бзианы иахьырхыргаша ҭыԥуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Арина Гәхаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, нанҳәа мза 25 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 19 24, ҽынла 28, 33 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.